Evet arkadaşlar, günaydın. Bugün kayak tatilimizin ikinci gününden herkese selamlar. Evet arkadaşlar, şimdi başladık kayağımıza. İndik Denizli'den ve şimdi karşı dağlara doğru gidiyoruz. Bahar Bey, neredeyiz? Nereye doğru gidiyoruz? Arkadaşlar çok ilginç bir yerdeyiz. Nereye? Bence gökyüzüne yükseliyoruz. Öldük falan. Aynen şu Çünkü an. aralıksız yukarı çıkıyoruz. görüyor musunuz? Şu an bulutlara girdik arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Hoplamalara bak, zıplamalara bak. Kar görür musun mübarek? Hoplayıver çekirge. Bıdı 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 çekirge. Anılcı Fon'a bu müziği rica edelim. Ankaralı olduğumuzu unutmayalım. And I'm feeling good. I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel.